النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: kemudian ia pun berjalan dalam perintah Allah sahaja, dan dia pun mendengar kata-kata Allah dalam dirinya yang berkata, buangkan dirimu sendiri dan mari kemari, buangkan kesedapan dan keseronokan dan makhluk jika kamu mahu Allah. Buangkan dunia dan akhirat dan kosongkan dari segala-galanya. Gembiralah dengan keesaan Allah, buangkan syirik dan bersikap ikhlaslah. Kemudian masuklah dalam majlis ketuhanan dan hampir kepadanya dengan bersujud, menghinakan diri dan tidak lagi mempedulikan hal keduniaan dan keakhiratan, atau kepada makhluk, atau kepada keseronokan hidup. Apabila ia sampai ke peringkat ini dan telah teguh berada di peringkat itu, maka diterimanya dari Allah pakaian kemuliaan dan kehormatan, dan dilimpahi dengan nur dan berbagai-bagai kurniaan. Maka dikatakan kepadanya, pakai olehmu rahmat dan nikmatku, dan jangan bersikap angkuh dan membuangkan kehendak dan kemahuan, kerana menolak pemberianku itu boleh memberatkanku dan memperkecilkan kekuasaanku. Kemudian dia pun diberi pakaian yang mulia dan hormat itu tanpa ia sendiri memainkan peranan dalam perkara tersebut. Sebelum ini beliau disarung oleh kemahuan hawa nafsunya sendiri sahaja. Maka dikatakan kepadanya, selubungkan dirimu dengan rahmat dan kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bagi dia ada 4 peringkat dalam mencapai kebahagiaan dan bahagiannya. Peringkat pertama ialah kehendak hawa nafsu kebinatangan semata, dan ini adalah diharamkan. Peringkat kedua ialah menurut hukum dan undang-undang Allah, dan ini dibolehkan. Peringkat ketiga ialah perintah batin, dan ini adalah peringkat kewalian, yakni wilayah, dan membuang hawa nafsu kebinatangan. Peringkat keempat ialah peringkat keredaan dan kurniaan ilahi. Di sini lenyaplah kehendak dan maksud diri. Inilah peringkat badaliyat. Si hamba itu masuk dalam majlis ketuhanan yang maha tinggi. Ia menyerah bulat kepada Allah dan menurut lakuan Allah semata. Inilah peringkat di mana ia dapat ilmu dari Allah terus dan mempunyai sifat-sifat yang baik. Tidak boleh dipanggil benar dan baik jika belum mencapai peringkat ini. Dan kemudian kata musannif. Okey, kita sambung lagi pengajian kita syarahan yang ke-55.
Sebelum kita berbincang ya, berdasarkan teks kita, kitab kita, Futhul Ghaib, Walid sekali lagi mau mengingatkannya, siapapun di antara kita yang mempunyai niat yang benar ya, niat mahukan ilmu, gitu kan? Niat mencari ilmu, niat mahukan ilmu. Nah, jelas itu. Maka perlulah mengikut adab-adab ilmu. Nah, Walid sekali lagi mau bercakap tentang adab ilmu, walaupun selalu saja Walid bercakap secara tidak langsung. Nah, supaya tidak supaya tujuan kita, matlamat kita tercapai dan tidak sia-sia. Nah, apalagi kita berada di dalam suasana ilmu. Nah, kita belajar sudah. Ada 3 perkara penting terkait dengan ilmu. Berarti perkara besar. Ada 3 perkara besar terkait dengan ilmu. Yang pertama adalah musalsalah. Nah, ini Walid jamin musalsalah Walid sampai kepada baginda Nabi SAW. Berdasarkan kepada musalsalah ataupun isnad yang terhubung terus sampai kepada baginda Nabi SAW, dan mudah-mudahan tidak ada kerosakan di mana-mana bahagian silsilah itu. Nah, karena itu Walid sangat menjaga silsilah atau musalsalah ataupun isnad itu supaya tidak ada kerosakan yang datang kemudiannya. Walid sangat menjaga, dan Walid sangat berdisiplin dalam soal isnad, dalam soal musalsalah. Satu. Yang kedua, talaqi. Talaqi. Nah, kamu orang paham semuanya. Talaqi artinya berhadap-hadapan. Kenapa berhadap-hadapan? Berhadap-hadapan itu pertamanya memenuhi tuntutan syarak, tuntutan syariat dalam hal ilmu. Nah, ada 3 di sana. Pertama, mendengar. Kedua, melihat. Dan ketiga, memahami. Nah, ini adalah syarat. Berdalilkan dengan Al-Quran ya. Inna sam'a wal basara wal fu'ada. Inna sam'a wal basar wal fu'ada. Wal fu'ada. Nah, hingga akhir ayat. 3 perkara di situ. Sam'a, basar, fu'ad. Mendengar, melihat, memahami. Nah, itu tujuan talaqi. Bermaksud kita dengar terus daripada orang yang meriwayatkan. Paham tak? Yang kedua, kita melihat terus si periwayat. Dan yang ketiga, kita boleh cuba memahami melalui si periwayat. Nah, di sini mendengar itu kamu periwayat. Periwayat itu Walid. Walid di sini. Nah, kamu mendengar terus dari Walid yang meriwayatkan. Kamu melihat terus dari Walid yang meriwayatkan. Nah, lebih tepat talaqi itu adalah untuk memahami periwayatan. Kerana ilmu itu datangnya secara periwayatan. Datang secara riwayah dan dirayah. Sama saja dengan kita belajar ulumul hadis. Belajar hadis
Beza belajar hadis dengan Quran, nah kamu orang tahu sudah semuanya. Belajar hadis, belajar Al-Quran, kita belajar tartil dan tadabbur. Tartil artinya belajar membaca supaya betul, supaya benar, supaya menepati baginda bacaan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu tartil. Dan lagi satu, tadabbur, berarti mengambil pengertian daripada Al-Quran, mengambil fahaman daripada Al-Quran, itu bilang tadabbur. Nah, kemudian hadis ataupun sunnah, bentuk pengajiannya adalah riwayat dan dirayat, betul kan? Nah, riwayat berarti ada perawinya. Sama ada perawinya itu perawi yang dari awal. Nah, bila bercakap tentang perawi itu banyak perawinya kan. Sama saja dengan ilmu. Nah, perawinya, periwayatnya. Nah, jadi bila kita sebut memahami, nah talaqi itu kita sebut tentang talaqi tadi ya. Memahami itu adalah dalam bentuk bersoal jawab. Itu kan? Nah, sebab itu namanya belajar. Namanya belajar, ada soal daripada guru, ada jawab daripada murid. Ada soal daripada murid, ada jawab daripada guru. Nah, jika tidak bukan nama belajar. Faham kah? Nah, walid datang-datang, baca-baca-baca, kemudian tutup. Tidak ada soalan. Nah, kamu orang pun tidak ada mau tanya apa-apa. Nah, itu bukan belajar. Jelas ke? Jelas? Nah, jelas semua orang ya? Nah, okey. Kemudian, habis sudah kita di sana daripada 3 dasar yang kita sebutkan tadi. 1, musalsal. Nah, nomor 2, talaqi. Dan yang ketiga adalah adab. Nah, adab ini, Walid tidak menghuraikan panjang. Cuma Walid sebut satu saja yang terbesar daripada adab. Ialah menentukan diri kita. Posisi mana kita. Daripada 3 posisi yang dimaktubkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran terkait dengan ilmu. Nah, ada 3 posisi. Ulama, alim, awam. Nah, ada lagi kalau kau mau ambil juga satu lagi posisi, jahil. Di luar daripada luar daripada ruang lingkup Allah menerima kita. Jahil Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kita, keluar sudah. Nah, kalaupun jahil yang diterima dibilang jahil yang awam ataupun istilahnya jahil basit. Itu kan? Nah, okey. Jadi terkait adab yang kita sebutkan tadi, Walid cakap yang terbesar ya, adapun adabnya itu banyak. Walid cakap yang terbesar adalah menentukan di mana posisi kita. Faham kah? Nah, kalau yang datang dengan niat mau belajar itu posisinya yang ditetapkan ulama sudah. Aku seorang ulama misalnya. Maka dia tidak boleh berada di majlis alim, tidak boleh. Melainkan dia berada dengan tawadhu', dengan rendah diri. Faham kah? Nah, dia boleh duduk di dalam majlis alim. Nah, demikian juga yang namanya ulama, yang namanya alim tidak boleh berada di majlis awam, tidak boleh. Majlis ilmu awam tidak boleh. Kenapa? Melainkan mereka-mereka ini berada di dalam majlis awam dengan tawadhu'. Nah, begitu. Jelas kan? Nah, apalagi kita yang berada di posisi awam ini berada di dalam majlis orang alim atau majlis ulama. Nah, lebih-lebih lagi kita perlu tawadhu', gitu kan? Perlu merendah diri. Nah, itu di antara adab. Tapi boleh sebutkan adab dalam konteks yang sedang kita bincang adalah menentukan diri. Jadi kita tentukan diri kita. Kalau kita awam berarti masih jahil kita, kan? Jadi pastikan yang kita berada di keadaan yang benar sebagai awam. Ini yang kita sebutkan orang awam itu tanggungjawabnya adalah belajar.
mencari tahu. Nah, Walid tidak mau menggunakan istilah belajar di sini. Mencari tahu. Walaupun kemudiannya nanti maknanya adalah belajar. Itu posisi awam. Okey. Nah, posisi alim dia juga mencari tahu, sama saja mencari tahu, tetapi dia lebih mencari tahu dengan apa? Finding, mencari hujah, begitu kan? Mencari tahu ini mencari hujah. Selain mencari tahu, nah slashnya mencari hujah. Dan yang ketiga, science of knowing and finding out, artinya berhujah, berfatwa atau berhujah. Nah, pemegang hujah, setengah-setengah menyatakan ulama adalah pemegang hujah. Nah, itu istilahnya. Okey. Jadi ini Walid cerita di sini, mencari tahu. Adapun ketika kita mencari tahu, nah di sana ada banyak adab-adab yang perlu difahami. Ada banyak. Okey. Ada banyak adab-adab yang perlu difahami ketika kita berada di posisi mencari tahu. Jelaskah? Salah satu adab besar yang Walid tegas sangat dalam soal ini ialah jangan kita ketika kita mendengar periwayatan, ketika guru kita memberikan periwayatan, nah jangan telingamu peka, jangan telingamu tidak mendengar, faham tak? Jangan akalmu pergi ke mana-mana. Jelas Walid sebut itu. Nah, apalagi bercakap-cakap. Nah, kemarin Walid marah Mizi. Antara yang Walid mau marah Makil. Kemarin dulu Walid mau marah Makil kerana dia cuba untuk tidur. Tetapi dia bernasib baik kerana kemarin Walid tidak sakit gigi. Kalau Walid sakit gigi, kemarin botol ini singgah kepala dia. Nah, Walid tidak peduli bahawa kau akil kah, kau hero kah, kau apa kah. Nah, Walid tidak peduli. Siapapun. Faham kah? Nah. Okey. Jadi, ketika periwayatan berlaku, sebahagian ulama mengatakan jika kau berniat menuntut ilmu, ketika periwayatan berlaku, nah kau tidak mendengarnya, fahamkah? Nah, batal sanadmu. Batallah musalsalah itu. Jelaskah? Nah, ini termasuk tidur, bah. Faham tak? Nah, batal bah musalsalah itu. Batal talaqi itu dan batal adab itu. Faham tak? Nah, ini. Ketika periwayatan itu berlaku, nah, kau wajib mendengar. Innas sam'a. Kemudian, ketika periwayatan itu berlaku, kau perlu melihat. Melainkan kau darurah saja buta. Jelaskah? Nah, orang buta pun nanti akan diberi penjelasan. Walid belajar dulu masa di Pakistan ada 7 orang buta yang ikut pengajian hadis. Nah, walaupun dia tidak dapat melihat apa yang guru ceritakan, guru sampaikan, dia tidak dapat melihat. Tapi kemudiannya dia perjelaskan oleh murid-murid lain. Nah, begitu. Fahamkah? Ketika periwayatan kau wajib mendengar, ketika periwayatan kau wajib melihat, ketika periwayatan kau wajib cuba memahami. Nah, itu. Jelas? Nah, selama mana kau berada di posisi ataupun di keadaan ini dengan niat yang benar, dengan niat yang benar. Nah, sekalipun kau melakukan kesalahan dalam amalanmu terkait dengan apa yang kau belajar. Nah, dikatakan oleh para ulama tidak dikira sebagai salah. Kau faham tak? Jelaskah? Selama mana kau niat kau benar dan kau berdiri di dalam keadaan-keadaan ini, sam'a wal basara wal fuada. Nah, dalam arti kata yang lain, di sini betul, di sini betul, di sini kau belum memahaminya. Nah, kau belum memahami berarti kau salah nantinya kan? Ketika kau belum memahami, nah kau melakukan kesalahan seperti kita, bah. Banyak kesalahan-kesalahan yang kita lakukan kerana kita tidak memahami. Faham tak? Nah,
dikatakan oleh para ulama, bahkan boleh disebut difatwakan, nah kita di sana dikirakan tidak bersalah kerana kita belum sampai kepada faham. Jelaskah? Nah, itu kelebihan dalam orang, bagi orang yang niatnya untuk menuntut ilmu. Jelaskah? Jelaskah? Nah, jika kamu orang mau lihat kitab, lihat saja kitab ini sekejap. Nah, Majmu' Fatawa ada. Majmu' Fatawa ada. Majmu' Syarah Muhazzab ada, Imam Syirazi ada tentang ini. Apa yang boleh cakapkan ini? Jelaskah? Nah, kita banyak bersalah. Salah dalam berfikir, salah dalam perasaan, salah dalam tindakan. Nah, oleh kerana kita tidak memahami, nah di sana ada kemaafan, kata para ulama. Faham kah? Nah, selama mana niat kita benar dan hal-hal yang berada di sini itu benar. Jelas? Nah, satu. Yang kita bimbangi, yang kita takut, apabila tidak berlaku mendengar, tidak berlaku melihat, ataupun gagal tiga perkara ini, yang kita takut adalah putus musalsal kita, putus talaqi kita, dan putus adab kita dengan guru. Nah, yang itu kita takut. Faham tak? Nah, di sanalah kenapa antara lain kita tidak mendapat pengetahuan. Kita susah mendapat pengetahuan. Kita susah mendapat pemahaman. Itu sebabnya. Faham tak? Nah, sebab itu Walid bilang lagi sekali, Walid sangat tegas dalam hal-hal begini. Kerana apa? Kerana kamu orang datang dengan belajar. Nah, sekiranya datang dengan belajar, betul secara belajar. Jika tidak, kasih tahu Walid saja. Bukan susah. Saya tidak mau belajar Walid. Nah, selesai. Bukan susah. Tidak ada kesusahan apa-apa di sana. Faham tak? Nah, kalau kau datang dengan saya bukan mau belajar Walid, saya syok saja. Nah, kau boleh syok, kau boleh tidur. Kau boleh buat apa saja yang kau mau buat. Tidak ada siapa yang akan melarang. Jelas kah? Nah, ini Walid bilang sudah dari awal lagi Walid bilang sudah. Betul kah Walid bilang sudah ini? Nah. Jadi Walid akan tumpu kepada yang mau belajar saja. Yang tidak mau belajar Walid tidak peduli. Jelas? Nah. Jadi perhatikan. Mendengar, melihat, memahami. Jangan keluar daripada skop mendengar, melihat, dan memahami. Jangan. Apalagi Walid sedang meriwayatkan perkataan demi perkataan. Nah, itu sangat penting. Sangat penting. Jelaskah? Sampai-sampai kalau ada yang mau tidur, angkat tangan. Walid, saya terasa sangat mengantuk, saya mau tidur. Nah, ini pernah berlaku dalam majlis kami. Nah, guru bilang kau dibenarkan tidur 3 hari bilang. Nah, 3 hari dia tidak hadir. Tidur saja. Jadi hal macam ini bangkil boleh. Orang lain mungkin tidak boleh. Faham tak? Nah, sila kemarin kau melamun saja. Nah, Walid tahu bah, otak kamu orang sebenarnya dalam mata Walid saja. Mata sebelah kiri, tahu tak? Kamu orang punya otak sebelah kiri saja. Bahkan semua orang yang ada dalam majlis Walid boleh nampak bah, sebelah mata kiri, belum lihat dengan mata kanan. Jadi jangan berbohong. Walid tahu saja dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kau sedang fikir pun Walid tahu. Itu jangan menganggap Walid tidak memerhatikan kamu orang. Jangan menganggap Walid tidak melihat kamu orang. Bahkan Walid melihat, sentiasa melihat. Okey? Jadi perhatikan. Nah, dalilnya innas sam'a, sesungguhnya mendengar, wal basar, dan melihat, wal fuada, dan memahami. Semua ini akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ujungnya adalah kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kana anhu mas'ula. Semuanya 1, 2, 3 ini kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua ini boleh teringkaskan ya, akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kau mendengar,
kau melihat, kau memahami, ini akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, itu jawapan yang kita sebutkan tadi. Diberikan oleh para ulama. Nah, sekiranya kau mendengar sudah, melihat sudah, tapi kau masih belum memahaminya, nah, di situ dimaafkan. Faham tak? Nah, kerana itu. Setelah kau berusaha memahaminya, tapi kau belum memahaminya, kau dimaafkan. Apabila kau punya niat yang benar. Tapi kau mempunyai niat yang tidak benar, apalagi tidak mendengar, tidak melihat dan tidak memahaminya, maka kau tidak dimaafkan. Kesalahan yang namanya salah yang menyebabkan berdosa, nah, tidak dimaafkan. Kau tetap menanggung beban dosanya. Fahamkah? Nah, itu. Jelas? Semua orang jelaskah? Nah, yang mau belajar sila pastikan ini. Yang niat mau belajar sila pastikan ini. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kita ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita ilmu. Karena ilmu adalah milik Allah, bukan milik Walid. Kalau milik Walid, Walid jampi dalam tangki itu saja. Kita minum air di tangki itu semua alim. Nah, senang. Kan? Nah, ilmu milik Allah Subhanahu wa taala. Beradab dalam soal ilmu berarti beradab dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu yang perlu dijaga. Okey. Sambung kitab kita, kata musannif rahimahullah ta'ala. Kemudian ia pun berjalan dalam perintah Allah sahaja. Nah, kemudian orang yang mana? Orang yang daripada jahil bertukar kepada ilmu, itu kan? Bertukar kepada ilmu daripada apa? Daripada rusaknya, daripada macam-macam kesalahannya, itu kan? Nah, umumnya kita sebut rusaknya kerana kejahilannya. Nah, kemudian dengan limpah rahmat, dengan limpah rahman Allah Subhanahu wa taala, maka didatangkan kepadanya seorang penasihat yang memberikan dia nasihat. Dan termasuk penasihat itu adalah dalam dirinya. Nah, hasilnya dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kembalinya itu pertama adalah melepaskan diri dari kejahilan. Nah, berarti kembali kepada ilmu. Gitu kan? Kembali kepada ilmu. Hal ini tidak bertentangan dengan hadis baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari meriwayatkan satu hadis. Man yuridillahu bihi khaira yufaqqihhu fid din. Sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala memilihnya untuk kebaikan. Khaira artinya kebaikan. Yufaqqihhu, nescaya difahamkan kepadanya. Yufaqqihhu fid din, difahamkan kepadanya agama. Ibnu Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala. Ibnu Hajar yang mensyarahkan kitab hadis Bukhari rahimahullah ta'ala dengan judul Bahrul Mazi. Nah, nanti kalau ada kesempatan belajar, kita panggil orang-orang yang meriwayatkan hadis. Nah, bukan susah. Kita panggil saja. Nah, datang dia 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan tinggal di sini, hari-hari meriwayatkan hadis saja, bukan susah. Kan? Nah, jadi Ibnu Hajar mengatakan yufaqqihhu, difahamkan, Allah akan memahamkan mereka dengan agama. Ibnu Hajar, ya, boleh bilang Ibnu Hajar mengatakan mereka akan didorong untuk belajar. Itu Ibnu Hajar yang apa? Yang menyebutnya, yang menafsirkan hadis itu. Mereka akan didorong untuk belajar, terdorong untuk belajar. Nah, belajar apa? Mungkin ada pertanyaan di sana. Nah, belajar iman, Islam dan ihsan. Jelaskah? Jadi Walid andaikan, mudah-mudahan kita antara orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ilmu berdasarkan kepada hadis yang kita bacakan tadi. Gitu kan? Nah, tinggal lagi niat kita saja. Niat itu perkara individu, perkara kita masing-masing. Nah, kau niat bagaimana?
Kalau kau niat mau ilmu, nah perbetulkan niatmu, elokkan niatmu, pertahankan niatmu, dan ikut saja syaratnya itu. Faham tak? Jika kau tidak punya niat untuk ilmu, tidak punya tujuan untuk ilmu, nah tidak perlu pertahankan apa-apa, bang. Tidur saja, makan saja, nah, tidak ada masalah. Jelaskah? Terkait dengan hal yang kita bincangkan pada kitab ini sama saja. Sama saja. Jadi orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala pilih, antara pilihan Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan di dunia dan di akhirat, nescaya Allah dorongkan mereka untuk memahami ilmu. Nah, hadisnya kita kutip daripada riwayat Imam Bukhari. Syarahnya, tafsirnya kita pilih Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah. Ini antara muhaddis yang mu'tabar. Nah, gitu kan? Nah, mereka menafsirkan begitu. Nah, justru apabila ilmu itu masuk ke dalam diri kita, walaupun kita tersalah, sudah tersesat, sudah tersasul, sudah menyeleweng, sudah maksiat, sudah dan sebagainya. Nah, apabila Allah menghendaki memilih kita, nah, pertama-tamanya didorong kita kepada ilmu. Nah, itu perlu difahami. Betul kan? Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Mudah-mudahan kita semua adalah orang-orang yang didorong oleh Allah SWT untuk ilmu. Betul kan? Nah, apabila kita memahami ilmu, nah, pertama-tama antara lain ialah kita cuba meletakkan diri kita di dalam hukum atau syariat Allah Subhanahu wa taala. Siapapun ya. Apabila terdorong kepada ilmu, kemudian mendapat ilmu, kan? Nah, mereka akan akan cenderung untuk berada di dalam syariat Allah Subhanahu wa taala ataupun hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti mereka akan meninggalkan yang haram, itu kan? Yang terkait dengan fiqahnya, yang terkait dengan akidahnya, yang terkait dengan tauhidnya, kan? Meninggalkan perkara-perkara yang syubhah. Nah, itu terkait dengan terkait dengan fiqh, terkait dengan akidah, terkait dengan tauhidnya, gitu kan. Kemudian mereka akan berusaha mengambil yang halal. Nah, yang haram itu akan ditinggalkan, akan dijauhkan. Bahkan mereka berusaha membebaskan diri mereka daripada sesuatu yang haram, termasuk makan, minum, pakaian, pergaulan dan sebagainya. Nah, itu. Nah, apabila keadaan itu semakin bagus, nah, mereka pun berjalan dalam hal-hal yang halal. Kita baca kemarin, berjalan, nah, berarti beraktiviti, berarti hidup dalam hal-hal yang halal, tidak mau lagi dalam hal-hal yang haram, kan? Nah, kalau dulu kita contohkan bercampur saja lelaki perempuan bukan mahram itu, nah sekarang tidak mau lagi misalnya. Kan? Nah, kalau dulu tunjuk-tunjuk saja punggung-punggung besar kita, nah sekarang tidak mau lagi, gitu kan? Kalau dulu tunjuk-tunjuk saja tai lalat kita, sekarang tidak lagi. Nah, begitu. Kalau dulu tunjuk-tunjuk saja senyum-senyum kita, nah sekarang tidak lagi. Nah, itu contoh. Kenapa? Karena kita berjalan dalam hal yang halal. Nah, sebagai perbandingannya, kita melihat dengan kepala kita sendiri, mata kepala kita sendiri, ramai lagi manusia yang berjalan dalam hal-hal yang haram, gitu kan. Nah, berpakaian saja haram sudah, gitu kan. Nah, makan mungkin biar dia takut babi, dia tidak makan, dia bilang babi haram. Tapi yang syubha, misalnya kan, nah, Masya Allah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Nah, jadi katanya berjalan, kehidupan itu berjalan dalam hal-hal yang halal. Nah, berarti berjalan dalam mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Kan? Dan keadaan hidup itu berterusan sehingga sampai ke peringkat wilayah. Nah, kita bincang kemarin sudah, wilayah itu apa? Bagaimana sampai ke peringkat wilayah? Dan masuklah ia dalam golongan orang yang membenarkan hakikat. Nah, ketika dia sampai di wilayah, ya, ketika dia sampai di posisi wilayah, maka dia akan menjadi orang yang membenarkan hakikat. Apa maksud orang yang membenarkan hakikat? Nah, maksudnya kita cakap sudah kemarin, yaitu orang-orang yang berbetulan dengan hakikat ruhaniyah dan jasmaniyah baginda Nabi SAW. Berdasarkan kepada fakta baginda Nabi SAW datang
diutuskan mengajar umat ini 4 perkara. Mengajar syariat kepada umat. Nah, berarti mengajar iman, Islam, ihsan, gitu kan? Mengajar tariqat kepada umat. Nah, berarti mengajar jalan yang kita perlu tempuh, kita perlu lalui, yang membezakan jalan ini dengan jalan-jalan yang dilalui oleh orang-orang lain, orang-orang lain yang tidak mengikut syariat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, begitu kan? Nah, dia datang kepada kita, diutuskan kepada kita mengajar selain daripada syariat, mengajar tariknya. Tarik artinya boleh saja disebut jalan. Nah, dalam konteks moden, tarik itu adalah metodologi. Tarik itu adalah cara. Tarik itu adalah kaedah. Tarik itu adalah metodologi. Nah, ada kaedahnya, ada caranya, ada metodologinya. Nah, apa metodologi tarikat? Nah, 2 saja, kan? Rohaniah dan jasmaniah saja. Kemudian Nabi mengajar kita tentang hakikat, gitu kan? Nah, bukan semata-mata iman, Islam, ihsan, bukan semata-mata rohaniah dan jasmaniah yang perlu diperbetulkan, gitu kan? Nah, ada hakikat itu berarti ada tujuannya yang akan dicapai. Nah, begitu. Tujuan yang akan dicapai, hakikat itu berada pada tujuan yang akan dicapai. Maka baginda Nabi SAW mengajar kita pencapaian-pencapaian. Nah, antaranya adalah ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mukasyafah dengan Allah Subhanahu wa taala, dan mahabbah. Itu kan? Nah. Okey, kemudian yang akhir sekali adalah ma'rifah. Kita sebut sudah tadi. Okey. Nah, itu keadaan-keadaan wilayah, ya. Apabila kita mencapai keadaan atau posisi wilayah, berarti masuk kita ke dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat. Nah, itu membenarkan hakikat. Berarti orang-orang yang memahami. Kan? Orang-orang yang membenarkan hakikat itu berarti orang-orang yang memahami. Kenapa? Karena hakikat itu lebih dominan dengan ruhaniyah. Gitu kan? Hakikat itu lebih dominan dengan ruhaniyah. Syariat dengan tarikat itu lebih dominan dengan jasmaniyah. Nah, buka Fathur Rahman. Muka surat berapa? Semua orang walid ajar sudah itu. Nah, muka surat berapa? Cari. Muka surat berapa walid tidak ingat itu. Tentang syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Nah, jangan sampai kita nanti kalau jadi Wahabi ini bid'ah. Nah, kita membid'ahkan. Kalau tidak jadi Wahabi pun, nah, kita cakap secara bodoh. Ramai sekarang orang bercakap syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat, tetapi bercakap secara bodoh. Secara tidak tahu apa. Merapu-rapu saja. Muka surat berapa? 47. Muka surat 47. Nah, adakah di sana walid ajar sudah? Syariat, tarikat itu adalah zahir, adalah jasmaniyah sifatnya. Manakala hakikat dan ma'rifat itu adalah ruhaniyah sifatnya. Ada ke tiada? Ada di situ kan? Nah, ini kamu orang saja tidak belajar walaupun sudah diajar. Nah, tidak faham. Nah, tidak faham banyak pengaruhnya. Karena kamu orang tidak menepati adab talaqi. Nah, akhirnya kamu orang tidak faham. Kalau betul menepati adab talaqi, nah kenapa kamu orang tidak faham? Nah, itu. Okey. Jadi, masuklah kita dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat. Nah, sama ada kita sedar ataupun tidak sedar, ramai orang yang tidak membenarkan hakikat itu. Jelas kan? Nah, orang yang paham syariat saja misalnya. Ada? Kan? Orang-orang yang fahamannya hanya syariat. Tidak sampai kepada hakikat. Banyak kan? Nah.
Sebab itu ada perbezaan di antara orang-orang kerohanian dan orang-orang yang tidak terdorong dengan kerohanian. Ada perbezaan. Kan? Sampai-sampai hari ini kita menggunakan istilah apa? Itu orang-orang fiqh. Kan? Nah, orang-orang fiqh kadang-kadang mereka sampai tidak peduli tentang hakikat-hakikat ini. Mereka mempedulikan rukun kena betul, kena cukup, begitu, begini, begitu, begini. Adapun orang-orang hakikat juga mempedulikan betul, tidak betul rukun dan sebagainya. Begitu kan? Nah, lebihnya orang-orang hakikat, nah mereka mencapai ma'rifah yang kita sebutkan. Kan? Nah, kita bukan setuju dengan apa ya? Dengan pembahagian orang syariat, orang hakikat, bukan kita setuju begitu. Tapi keadaan telah mewujudkan pembahagian sebegitu. Nah, orang-orang fiqh berfatwa haram saja dia orang. Kan? Itu, ini. Selalunya begitu, kan? Nah, menyalahi saja kalau orang-orang yang belajar ilmu tasawuf ini seringkali dipandang salah oleh orang-orang fiqh. Nah, begitu. Sampai jadi begitu. Nah, mudah-mudahan tempat kita tidak ada. Kalau Walid punya pendirian, orang-orang tasawuf yang benar ya, tasawuf yang sunni ya. Tasawuf ada berapa? Walid ajar sudah. Tasawuf ada berapa? Nah, itu pembahagian tasawuf, bukan jenis. Pembahagian tasawuf ya ada 3 betul. Apa? Amali, irfani dan falsafi. Ya betul itu. Nah, jenis tasawuf ada berapa? Apa yang 2? Iya. Apa yang 2 rantau? Apa? Sunni dan kau mau sebut apa? Boleh tidak ajar bid'ah, boleh tidak sebut perkataan bid'ah. Apa? Nah. Jadi kenapa? Salah, takut mau sebut bid'ah, kenapa? Nah. Tasawuf ada 2 jenis, jenis sunni. Nah, itu yang berdasarkan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, tidak ada percanggahan dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Sepakat sudah para ulama ahli sunnah. Nah, datang Wahabi yang klaim mereka ahli sunnah, nah mereka bilang sesat, bid'ah dan sebagainya. Nah, satu lagi tasawuf bid'ai. Nah, itu istilahnya rantau. Kau jangan takut-takut mau cakap bah. Nah, berarti kau sendiri tidak yakin dengan pengetahuan kau. No. Bid'ai. Bid'ah itu sifatnya. Bid'ai itu adalah apa? Adalah kata dasar bagi aliran itu. Bid'ai artinya yang menyalahi Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, dia bilang tasawuf bid'ai. Dalam kajian mengatakan tasawuf bid'ai itu dipelopori oleh Syiah Ismailiyah Batiniyah. Syiah Ismailiyah Batiniyah yang dipelopori oleh Ibnu Saba ataupun Abdullah bin Saba. Kan? Seorang Yahudi yang masuk Islam pada zaman Khalifah Utsman Ibnu Affan. Nah, kemudian meminta jawatan. Nah, ketika Khalifah Utsman bin Affan tidak melayan beliau, nah beliau memberontak dengan membangunkan Syiah. Itu kan? Dengan membangunkan aliran pemikiran aliran Syiah. Nah, beliau mendoktrinkan tasawuf, mendoktrinkan amalan zuhud para sahabat. Nah, amalan zuhud para sahabat itu melalui ahli sunnah, melalui tasawuf sunni, dibangunkan aliran zuhudnya para sahabat itu oleh ulama-ulama sunni membangunkan tasawuf. Gitu kan? Membangunkan tasawuf sunni. Nah, begitu. Manakala Ibnu Saba dia mendoktrinkan zuhud, tetapi menurut pemikiran beliau sendiri dengan Syiah Ismailiyah Batiniyah. Dia mempromosikan Syiah
Ya kan? Kemudian konsep tasawufnya dipanggil konsep batiniyah, konsep batin. Nah, sebab itu Walid jarang menggunakan istilah zahir batin. Karena perkataan zahir batin itu digunakan oleh Syiah Ismailiyah Batiniyah. Jelaskah? Manakala para ulama kita ahli sunnah wal jamaah ketika mendirikan aliran zahid, zuhud, aliran tasawuf kemudiannya, nah mereka menggunakan istilah ruhaniyah dan jasmaniyah. Nah, lebih dominan kepada kita istilahnya ruhaniyah dan jasmaniyah. Faham tak? Nah itu fakta semuanya ya. Okey. Jadi membenarkan hakikat, apakah perkara hakikat itu salah? Itu persoalan besar. Termasuk perkara hakikat itu adalah meyakini Allah Subhanahu wa taala berkuasa, berkehendak dalam segala sesuatu. Nah, itu perkara hakikat kan. Walaupun yang menulis itu kita. Ya. Yang menulis di whiteboard itu kita, Walid menulis. Tapi meyakini kuasa Allah, kehendak Allah lah yang menyebabkan Walid boleh menulis, itu hakikat kan? Nah. Jadi salahnya di mana? Berarti ia benar. Itu kan? Nah, jika benar, kenapa ada orang yang sampai di posisi ini dan ada orang yang tidak sampai di posisi ini? Nah, itu persoalan. Nah, kita sampai di posisi ini misalnya, berarti kita tetap berada di keadaan yang benar. Itu kan? Sepakat para ulama tentang hakikat ini adalah benar. Para ulama ahli sunnah wal jamaah. Sama ada kebenarannya, sama ada kita sendiri memahaminya atau tidak. Itu kan? Okey. Kita teruskan. Masuklah ia dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat. Nah, sebagian ulama menggunakan istilah orang-orang ruhaniyah. Nah, masuklah ia, ai kita ke dalam golongan orang-orang ruhaniyah. Kan? Orang-orang rohaniyah, istilah lain bilang ahli rohani. Golongan rohani dan sebagainya. Nah, itu istilah yang bermunculan ya. Hakikatnya adalah orang-orang yang memahami ilmu tasawuf sehingga sampai kepada ma'rifah. Nah itu. Lanjut, dan orang pilihan Allah. Nah, lebih daripada itu, masuklah ia, ai kita, dalam orang pilihan Allah. Itu yang paling penting. Orang pilihan Allah. Ya kan? Kita sangat takut menjadi orang yang tidak dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat rahmatnya. Kita membimbangi itu. Orang yang dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kesesatan. Ada kan? Nah, ada orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilimpahkan rahmat seperti mana kita bincang ini. Dan ada orang yang dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kesesatan. Nah, sampai-sampai mereka sendiri pun tidak tahu yang mereka sesat. Lantaran kerana tidak belajar, lantaran kerana tidak ada ilmu tentang iman, Islam dan ihsan. Nah, mereka sesat sebenarnya, tetapi mereka tidak tahu yang mereka sesat. Betul kan? Nah, dalilnya apa? Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala. Mau jam sila rujuk pada dalil. Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Nah, literalnya kita terjemah. Innal ladzina amanu, sesungguhnya mereka pada mulanya beriman. Thumma kafaru, kemudian mereka kufur. Thumma amanu, kemudian mereka beriman lagi. Thumma kafaru, kemudian mereka kufur lagi. Thumma izdadu kufran, kemudian kata Allah, kami tambahkan kekufuran mereka. Nah, kami, kata Allah, Allah menggunakan istilah bagi dirinya, kami tambahkan bagi mereka kekufuran. Thumma izdadu kufran.
Lam yakunillah, nescaya Allah tidak mengampunkan mereka lagi. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, nescaya Allah tidak akan mengampunkan mereka lagi. Berarti tidak ada keampunan bagi mereka di dunia ini maupun sampai di akhirat. Wala liyahdiyahum sabila, dan Allah tidak akan menunjukkan kepada mereka jalan keluar daripada kesesatan mereka. Nah, itu dalilnya kan. Nah, para ulama tafsir mengatakan ayat ini sebagai dalil untuk menunjukkan ada hamba yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas sudah kan? Ada hamba-hambanya yang dibenci oleh Allah. Tapi mereka tidak sadar bahwa mereka dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa mereka tidak sadar? Nah, kerana mereka tidak ada penyuluhnya, yaitu ilmu. Itu kan? Jelaskah? Dan penyuluh itu lebih spesifik adalah iman, Islam dan ihsan. Kerana itu tidak ada, nah mereka tidak dapat melihat kesesatan mereka. Jelaskah? Kesalahan, kesesatan dalam soal apa? Dalam soal akidah, dalam soal ibadah, dalam soal adab insani misalnya. Nah itu. Jadi satu dalil itu para ulama tafsir mengatakan dalil yang menunjukkan Allah boleh benci. Allah benci. Ada makhluk, ada hamba yang dibenci oleh Allah SWT. Nah, sementara dalil lain sementara tafsir ulama lain mengatakan bahawa itu adalah dalil orang-orang yang dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala terus sesat. Betul kan? Nah, berdasarkan kepada summazdadu kufran, kemudian kami tambah kekufuran mereka. Nah, ini berarti Allah Subhanahu wa taala membiarkan mereka supaya sesat. Supaya terus sesat. Betul kan? Nah, jadi merujuk kepada ayat dan orang-orang pilihan Allah. Nah, kita takut kita tidak termasuk dalam orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipilih untuk mendapat rahmatnya, mendapat keampunannya, mendapat keredaannya di dunia ini. Nah, apalagi di hari akhirat kelak. Nah, kita takut itu. Dan kita bimbang itu. Jelaskah? No. Jadi, mudah-mudahan dalam hal yang kita bincangkan ini, nah, kita termasuk orang-orang pilihan Allah. Nah, sungguh pun kita jahil, Pak. Nah, jahil kita bukan jahil yang dilaknat. Jahil kita jahil yang diterima. Awam begitu kan istilahnya. Kita ini awam dalam soal maqam, dalam soal ilmu. Nah, awam saja kita. Dan orang-orang pilihan Allah SWT, yang di mana orang-orang pilihan Allah inginkan berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang pilihan Allah inginkan. Perkataan inginkan ini kita terjemah dengan mahu. Nah, itu perkataan mudah bagi kita kan, bahasa kita. Orang-orang yang mahu berdamping. Perkataan berdamping kita jarang guna, kita guna istilah lebih dominan dengan kita adalah hampir. Dengan hampir, dan kemudian hampir itu kita tafsirkan dengan Allah terima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Dan orang-orang pilihan Allah, berarti Allah memilih kita. Kenapa Allah SWT memilih kita? Nah, antara lain adalah kerana kita mahu hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita mahu hampir, kerana kita mahu diri kita diterima oleh Allah, dan kerana kita mahu sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, boleh terakam semula ya apa yang boleh sebutkan tadi. Nah, sekarang kemudian ia pun berjalan dalam perintah Allah sahaja. Nah, kemudian barulah berjalan, kemudian ia ai kita pun berjalan. Nah, bilang sudah berjalan ai hidup. Berjalan itu merujuk kepada merujuk kepada kita sedang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan?
Berjalan ai kembali. Berjalan ai kembali. Nah, kembali, konsep kembali kita belajar sudah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang daripada Allah dan kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita belajar awal-awal lagi. Nah, siapapun kita, apapun kedudukan kita, rupa kita, pakaian kita, bentuk kita dan sebagainya, nah semua kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana kita datang daripada Allah. Betul kan? Nah. Jadi itu berjalan. Kemudian ia pun berjalan ai kembali. Nah, kembali artinya kepada Allah. Dalam perintah Allah sahaja. Jadi kita kembali dalam perintah Allah. Berarti boleh tunjuk sudah kemarin. Kemarin tunjukkah? Tidak tunjukkah? Nah, perintah Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah itu kemudian kita sebut syariat, gitu kan? Perintah Allah itu kita sebut syariat. Nah, boleh tunjuk lagi supaya kamu orang faham, menepati talaqi. Nah, di sini diri. Di diri kita. Nah, kita kembali kepada syariat, berarti kita berada di dalam syariat. Ini syariat. Syariat itu agama kan? Nah, posisinya adalah agama saja. Nah, kita kembali kepada syariat ini. Nah, kita bukan dalam keadaan begini ya. Kita bukan dalam keadaan begini. Nah, ini diri kita. Nah, ini syariat. Nah, bukan keadaan yang begini. Tapi keadaan begini. Diri kita dalam syariat. Faham tak? Nah, ada orang yang hidupnya begini. Kan? Bagian-bagian yang terkait syariat itu sedikit saja. Nah, mungkin apa di sini ya, solat Jumaat, mungkin saja. Kalau solatnya ya, apa lagi, Aidil Fitri, Adha sekali. Ini kalau dalam konteks solat, puasanya tiada, tapi solatnya bagus, misalnya kan. Nah, mungkin di sini banyak lagi. Banyak lagi. Bagus-bagus semuanya. Tapi tidak menepati. Fahamkah? Nah, Walid mau menyatakan ini salah. Ini salah. Yang benarnya begini. Diri kita berada di dalam syariat Allah SWT. Yang kemudiannya syariat itu difahami dengan satu iman, kedua Islam, dan ketiga ihsan. Fahamkah? Nah, begitu. Kemudian ia pun berjalan ai kembali dalam perintah Allah sahaja. Nah, tidak ikut yang lain dia. Ikut perintah Allah Subhanahu wa taala saja. Ikut syariat Allah Subhanahu wa taala saja. Nah, ikut tuntutan iman, ikut tuntutan Islam, ikut tuntutan ihsan. Nah, begitu saja. Nah, tidak lagi dia mau kepada perkara-perkara yang salah. Dan dia pun mendengar kata-kata Allah dalam dirinya. Dia pun mendengar. Nah, mendengar ini kita belajar sudah pada syarah, pada syarahan ke-8 ke ke-9 kah? Tentang apa? Tentang ilham, itu kan? Di mana ilham itu adalah medium komunikasi Allah Subhanahu wa taala dengan hamba. Berdalilkan dengan surah Asy-Syams ayat 6. 6 kah? 9 kah? 8. Asy-Syams ayat 8. Nah, mu'jam kita tadi ayat berapa? Surah An-Nisa 137 yang tadi ya. Yang tadi. Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Nah, itu dalil Allah boleh membenci hamba menurut ulama tafsir, dan itu juga dalil yang menunjukkan ada orang-orang yang dipilih oleh Allah SWT untuk dapat kebaikan, dan ada orang-orang yang dibiarkan oleh Allah SWT untuk
kemusnahan di dunia dan di akhirat. Okey. Dan dia pun mendengar. Dari mana dia dengar? Dari ilham. Nah, ilham itu adalah medium. Ilham itu adalah alat komunikasi, interaksi antara Allah Subhanahu wa taala dengan hambanya. Berarti Allah Subhanahu wa taala memang berinteraksi dengan hambanya. Itu kan? Hanya saja hamba itu sedar atau tidak sedar. Nah, pengaruh sedar tidak sedar hamba itu berdasarkan kepada rohaniahnya. Nah, jika rohaniahnya hidup, sihat, segar, nah, nescaya dia akan memahami komunikasi rohaniah itu. Jelaskah? Jika rohaniahnya sakit, atau mungkin sakit itu mungkin sampai nazak kan? Sakit nazak rohaniahnya. Atau mati. Nah, mati terus. Nah, ketika itu rohaniahnya gagal untuk berkomunikasi dan berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, datang persoalan, apakah bentuk komunikasi dan interaksi Allah Subhanahu wa taala dengan kita hambanya? Nah, di sana surah Asy-Syams ayat 8 menyatakan itu, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka kami ilhamkan kepada mereka. Ilham ya, perlu difahami dalam konteks yang kita sebutkan tadi. Jangan difahami ilham itu satu idea begitu begini wah. Nah, itu apa ya? Itu tafsiran-tafsiran baru ya. Tafsiran-tafsiran yang mungkin mereka menafsirkannya berdasarkan idealisme psikologi moden, gitu kan? Nah, kita tidak menafsirkan berdasarkan kepada idealisme psikologi moden. Nah, kita menafsirkan berdasarkan kepada Al-Quran, berdasarkan kepada sunnah Nabi SAW. Maka ilham itu adalah medium komunikasi. Ya, Allah berkomunikasi dan berinteraksi dengan kita. Dalilnya yang kita bacakan tadi. Fa'alhamaha, maka kami ilhamkan kepada mereka. Nah, berarti ilham itu berarti komunikasi dan interaksi Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Fa'alhamaha fujuraha. Fujur daripada perkataan fajir. Fajir berarti jahat, kejahatan. Kejahatan. Fujuraha, mana yang jahat, wa taqwaha, dan mana yang baik. Takwa itu adalah apa ya? Takwa satu sisi adalah dengan makna takut, gitu kan? Makna tunduk. Sisi lain takwa itu di dalamnya ada 9 sifat-sifat, ya kan? Nah, satu sisi lain takwa itu membawa makna baik, ya kan? Nah, jadi dalam konteks yang sedang kita bincangkan, takwa di situ maksudnya baik. Jadi Allah sentiasa memberitahu kepada kita melalui medium ilham mana yang jahat, mana yang baik, atau mana yang buruk, mana yang baik. Nah, Allah sentiasa memberitahu kita. Itu kan? Allah sentiasa memberitahu kita. Ataupun kalau kita balik kepada istilah yang lebih apa ya? Istilah yang lebih bersifat Al-Quran, ya kan? Mana yang hak, mana yang batil. Nah, Allah sentiasa berkomunikasi dan berinteraksi dengan kita, memberitahu kita mana yang hak, mana yang batil. Nah, hanya saja rohaniah kita peka kerana kita sakit. Rohaniah kita sakit. Sakit tahap nazak sudah. Nah, rohaniah kita gagal mendengar. Dengan gagal mendengar komunikasi dan interaksi Allah Subhanahu wa taala itu. Allah kasih tahu sudah, jangan begini misalnya, kan? Allah berkomunikasi dengan kita bukan seperti kita bercakap ya. Nah, jangan kamu orang faham gitu. Laisa laha min dunillah, laisa kamislihi syai'. Tidak mungkin
sama ataupun apa saja yang terkait dengan kita akan sama dengan Allah SWT. Tidak mungkin. Nah, itu termasuk Allah berkomunikasi dengan kita. Jadi nanti ada satu peringkat Walid akan terangkan macam mana konsepnya, keadaannya. Nah, di sini kita cuba memahami dulu ya. Oleh kerana rohaniah kita sakit. Nah, rohaniah kita gagal mendengar pesanan itu. Kan? Faham tak? Macam orang sakit jiwa juga. Kita contohkan bangkil, dia jiwanya sakit. Nah, kita pesan apa pun dia tidak dengar. Dia kira dia saja. Kita pesan, telefon, dihantar. Dihantar Pak. Kemudian dia beli lagi satu. Kan? Kita pesan lagi, Kel, antar telefon. Supaya sama saja. Peraturan ini bukan untuk orang-orang yang budak-budak ini saja. Nah, kau pun walaupun kau 30 sudah umur kau, nah kau pun terikat dengan peraturan. Nah, kasih tahu. Dia hantar pula yang kedua. Sebulan kemudian dia beli lagi satu. Nah, akhirnya dia ada 3 telefon. Dan dia membuat keputusan diri dia sendiri bahawa dia tidak ikut kita. Dia buat keputusan diri dia sendiri. Nah, keputusan diri dia sendiri, dia ada 3 telefon. Nah, dia pakai Pak. Jadi Walid pun tidak peduli Pak. Dia 3 telefon kan. Kalau dia ada 100 telefon pun sekarang Walid tidak peduli Pak. Suka hati dia lah. Apabila Walid tidak peduli berarti dia tidak berada di bawah jagaan Walid Pak. Cuma dia berada di bawah jagaan Walid sebab dia makan daripada kita, itu saja. Kalau dia makan sendiri, nah terserah kau. Dia tinggal di luar, tidak tinggal di pondok kita, nah terserah dia saja. Oleh kerana dia tinggal di pondok kita, kita kasih dia moto. Kan? Itu pun tidak tahu. Kalau efek kepada lain, orang lain, nah mungkin dia kena cari rumah sewa. Mungkin. Jika efek, Walid tanya saja, ada efek? Itu hari ada efek, Pak. Sekarang kurang sikit. Abang Kel boleh telefon, kenapa kami tidak boleh? Itu berarti efek. Nah, jika ada efek itu, tindakan akan diambil. Okey? Makin dengar ya. Okey. Jadi Walid cakap-cakap banyak-banyak kali. Nah, sampai satu peringkat Walid tidak cakap lagi, Pak. Jalan terus saja. Okey. Nah, itu mendengar. Jadi, sebagai pelajaran kepada kita, apabila datang nasihat yang baik, kita gagal mendengarnya, nah itu termasuk di dalam tanda rohaniah kita rusak. Kan? Tanda sebahagian daripada tanda rohaniah kita rusak. Kerana nasihat yang baik itu pada dasarnya sangat sesuai dengan rohaniah. Sangat sesuai. Nah, apabila kita menjadi tidak sesuai dengan nasihat yang baik. Contoh, nah orang kasih nasihat, dia marah-marah saja. Bilang jaga tepi kain orang lah, itulah, inilah. Nah, berarti dia mempunyai rohaniah yang rusak. Faham tak? Sebab agama kita memang suruh nasihat menasihati. Nasihat menasihati adalah bagian daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa dalilnya? Nah, kita baca saja surah Al-Asr itu kan. Surah Al-Asr. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Kan? Berpesan-pesan kepada perkara yang hak, perkara yang benar, dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Nah, berpesan-pesan itulah semakna dengan apa yang kita sebutkan tadi. Jelaskah? Nah, okey. Nah, dengar ya, dengar. Setiap yang baik itu kita dengar, walaupun kita tidak mampu melaksanakannya. Kita dengar. Okey. Jadi balik kepada komunikasi rohaniah tadi, orang-orang yang rohaniahnya sihat, segar, bugar, nah akan mendengar. Nah, apalagi dia mempunyai pengetahuan ya. Nah, dia akan mendengar kata-kata Allah dalam dirinya.
kata-kata Allah ada kalanya seperti dikata di dalam Al-Quran, kata para ulama, dan ada kalanya tidak seperti di dalam Al-Quran. Yang tidak seperti di dalam Al-Quran adalah lebih kepada nasihat bagi diri. Nah, contoh kan, kalau kita sebut seperti dalam Al-Quran tadi, Allah menunjukkan kepada kita melalui hak dan batil. Ini hak, ini batil. Kan? Jangan buat begini, mudaratnya begini. Jangan buat yang batil. Kan? Buat yang hak. Nah, implikasinya, kesannya begini, misalnya. Kan? Fahamkah? Nah, jadi ada kalanya tidak bersifat begitu, kata para ulama. Ada kalanya bersifat nasihat bagi diri kita. Nah, kemudian dihuraikan oleh para ulama, nasihat bagi diri kita itu lebih berbentuk menunjukkan keburukan diri kita. Antara yang menyebut menunjukkan keburukan diri kita adalah Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya, dan di dalam kitab lain Minhajul Abidin. Nah, beliau mengatakan bahawa termasuk komunikasi rohani Allah terhadap kita adalah Allah menunjukkan, menceritakan, memberitahu keburukan kita. Nah, kita seperti diberitahu saja buruk itu, buruk ini, buruk itu, buruk ini. Nah, daripada situ kita dapat memperbetulkan diri kita. Kan? Kadang-kadang kita pun tidak tahu bahawa buruk kita apa. Rasa bagus saja. Rasa macam waliullah saja, kan? Nah, tidak tahu bah. Buka-buka tingkap saja, mesyuarat tingkap. Popek, Walid ini marah orang, bahawa Walid tidak bagus, bahawa tidak suka, bahawa Walid benci, bahawa Walid benci. Kan? Popek mengumpat Walid saja. Bolehkah begitu contoh? Ya. Kalau tidak dimarah-marahkan bagus. Walid marah-marah saja, stres. Biarlah stres, kah gila kah? Gila kerana belajar, bagus kan? Stres kerana belajar, bagus. Apalagi yang kita belajar itu iman, Islam, ihsan. Kan? Ini stres kerana jantan, yang jantan stres kerana perempuan, stres kerana alah. Tak patut bantu stres begitu, kan? Okey. Dan dia pun mendengar, Masya Allah. Kalau kita berada di posisi yang sihat rohania, kita pun mendengar sebenarnya. Tinggal kita tidak memahami saja konsep mendengar rohania. Nanti kita belajar sampai. Kita akan sampai di bahagian-bahagian, ya, kalau tidak di kitab ini, di Fathur Rabbani itu ada. Kita akan sampai di bahagian-bahagian, kita akan belajar di bahagian-bahagian bagaimana rohaniah mendengar, bagaimana rohaniah melihat. Rohaniah tidak melakukan, yang melakukan itu hanya jasmani. Nah, rohaniah mendengar, melihat itu nanti kita lihat. Okey. Dan dia pun mendengar kata-kata Allah dalam dirinya. Nah, dalam dirinya itu sebab sendiri kita mengambil dalil ilham, tu kan? Ilham itu adalah perkara dalam diri. Nah, apa yang berkata? Jadi Allah SWT melalui komunikasi ilham itu, apa katanya? Apa kata Allah SWT yang didengarnya? Nah, nanti yang didengarnya, buangkan dirimu sendiri. Nah, ini yang boleh sebutkan tadi. Kan? Nasihat. Menunjukkan kelemahan-kelemahan diri kita. Dan ini. Buangkan dirimu sendiri dan mari kemari. Nah, itu yang dia akan dengar. Kan? Nah, kalau kamu orang tanya, Walid pernah dengar ke? Ya, Walid pernah dengar ini. Dan inilah yang Walid dengar. Nah, jika Walid tidak mendengar ini, nah Walid beli kapal 1,7 juta. Faham tak? Karena kalau Walid tidak mendengar ini, nah Walid mungkin tidak berada depan kamu orang. Walid ada di tempat-tempat lain. Nah, sekarang mungkin ada di Switzerland, sedang menikmati musim panas, kan? Sambil memancing di ada tempatnya, kan? Kemudian ada ladang yang begitu luas, ada biri-biri di depan sana, gunung, sini tasik, menghijau. Mau di sana apa Wali? Switzerland, tahu tak?
Nah, kerana Walid mendengar suara-suara ini, suara-suara seperti ini, atau komunikasi ilham ini, jangan begitu, jangan begini. Nah, duit buat apa? Duit beli itu, beli ini, buat pondok itu, buat pondok. Nah, dengar semua ini. Faham tak? Nah, jadi di sini ini antara apa ya? Ini di antara ayat yang mungkin didengar, gitu kan, oleh orang-orang rohaniyah, orang-orang rohaniyah ataupun orang-orang yang rohaniyahnya hidup, gitu kan? Okey. Buangkan dirimu sendiri dan mari kemari. Nah, maksudnya mudah saja. Buangkan diri artinya buangkan ego, buang sombong. Nah, diri itu pada dasarnya adalah bertentangan dengan Allah SWT. Jadi konsep asasnya, saya boleh tunjuk ya konsep asasnya. Walaupun pengajian ini tahap master. Pengajian ini tahap master ya, tapi boleh tunjuk konsep asasnya. Kita bermula dengan hal ini boleh tunjuk sudah dalam apa ya, dalam asasul usul boleh tunjuk sudah ya. Tapi dalam bentuk-bentuk yang rendah. Nah, sekarang tinggi sikit. Konsep asasnya adalah diri sama saja seperti tadi dan nafsu. Ya kan? Nah, ini yang rosak, ini diri yang rosak. Nah, kalau diri sini akal hati, akal boleh saja hati di sini dan nafsu di sini. Nafsu tidak ada sebenarnya. Dalam konteks ini bukan nafsu tidak ada, berarti diri kita, yang menaungi diri kita adalah akal yang sempurna, hati yang sempurna. Maksudnya begitu kan. Nah, ini yang selamat sebenarnya. Nah, nafsu nanti ada kecil saja di dalam diri kita, Pak. Seolah-olahnya begitu. Fahamkah? Nah, ini contoh. Contoh kita bercakap tentang apa? Tentang komunikasi ilham dengan ayat buangkan dirimu sendiri. Nah, itu maksudnya. Buangkan diri berarti buang apa saja yang menaungi diri kita selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan haknya. Nah, buang itu. Jadi antaranya apa? Sombong, ego, ataupun apa yang kita sebutkan dengan sifat-sifat mazmumah itu. Buang. Kan? Nah, satu sisi yang lebih besar adalah buangkan syirik, buangkan nifak, buangkan fasik dalam diri kita. Nah, itu sisi lebih besar. Dan mari kemari, dengan maksud datanglah kepada Allah. Mari kemari ai datanglah kepada siapa? Kepada Allah. Nah, kita semua datang kepada Allah. Istilahnya begitu ya. Jadi Walid cari tanah, beli tanah, duduk di sini apa semua, buat pondok apa semua. Ini sebenarnya Walid membawa diri Walid datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita boleh datang kepada dunia yang lebih luas, lebih canggih, lebih hebat, lebih syok dan sebagainya. Nah, tidak mah. Kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Biar susah, biar sederhana, biar apa. Nah, kita tetap datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Kemudian katanya lanjutan, buangkan kesedapan dan keseronokan. Nah, ketika kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala, kita perlu buangkan kesedapan. Nah, kesedapan itu kita terjemahkan dengan asyik, gitu kan? Nah, buangkan kesedapan, sesuatu yang mengasyikkan. Buang. Apa saja yang mengasyikkan. Banyak perkara yang mengasyikkan ketika hidup di dunia ini. Telefon mengasyikkan, dengan bercinta mengasyikkan, berpoya-poya mengasyikkan, macam-macam mengasyikkan. Bahkan sesuatu yang mengasyikkan itu tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti banyak perkara yang mengasyikkan, kan? Jadi maksudnya buangkan kesedapan, buangkan apa yang mengasyikkan kita daripada hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Buangkan. Itu kan? Jadi katanya buangkan kesedapan keasyikkan dan keseronokan. Nah, itu tidak perlu ditafsirkan. Keseronokan. Buangkan.
Dan makhluk, begitu juga buangkan makhluk. Macam mana buangkan makhluk? Dari menguasai. Jangan buangkan makhluk dari menguasai rohaniah kita. Nah, itu terserah kita nanti. Rohaniah atau akal dan hati kita, atau rasa dan perasaan kita. Nah, itu ketika menafsirkannya, kamu orang boleh kait sudah. Boleh ulang Buangkan dirimu sendiri dan mari kemari. Buangkan kesedapan air, keasyikan dan keseronokan. Dan makhluk. Buangkan semua itu. Buangkan dan makhluk daripada mempengaruhi rohaniah kita. Jika kamu mahu Allah. Nah, datang ayat ini. Jika kamu mahu Allah. Mahu Allah kah? Kau mahu Allah atau tidak mahu? Nah. Kau mahu Allah atau tidak mahu Jul? Kau mahu Allah atau tidak mahu Bangkil? Nah. Kalau kau mahu Allah, Allah mengingatkan kita dua tempat yang lazim kita sebut, walaupun ada tempat lain, tapi dua tempat yang lazim kita sebut, yang selalu kita sebut, selalu boleh sebut pada kamu orang. Nah, pertama apa? Al-Kahfi ayat 110, kan? Ayat akhir sekali. Nah, baca rantau Al-Kahfi ayat akhir sekali. Baca Taranum apa? Jaharkah. Ha? Tak hafal? Ha? Apa? Yang mana kau ingat? Yang mana? Faman kana saja kau ingat. Mau baca dalil macam mana? Nanti Wahabi tanya, apa dalil? Apa dalil? Faman kana. Wahabi bilang kau pergi belajar. Kan? Faman kana saja tidak boleh dijadikan dalil. Dalil perlu dibaca dengan sempurna. Itu. Nah, baca. Jul baca. Nah, aku mana tahu bah kau yang tak hafal. Susah kamu hafal. Jadi tidak hafal. Saja tidak mau hafal. Seronok tidak hafal. Okey. Kalau seronok tidak hafal, tidak apa-apa. Kau boleh baca Quran enggak? Kau mana tahu apa? Kau pandai-pandai saja diri orang lain. Ada sudah? Nah, hafal lain kali. 2 ayat saja Walid kasih tahu kamu orang kan. Nah, kalau 2 ayat pun kamu orang tidak mau hafal. Jadi kamu mau hafal apa? Nanti ku suruh hafal lagu-lagu lagi baru kamu orang tahu. Baca. Nah, faman kana yarju liqa'a rabbih. Nah, di situ saja kita mau bincang. Yang lain kita bincang sudah kan? Faman kana yarju liqa'a rabbih. Liqa'a rabbih, yarju liqa'a rabbih, yang harap bertemu dengan Tuhannya. Faman kana, maka barang sesiapa yang berharap, yang harap, literal ya, bukan maudhu'i ya. Yarju liqa'a rabbih, bertemu dengan Tuhannya. Nah, itu satu.
Kemudian satu lagi. Surah Al-Ankabut ayat berapa? 69 baca. Jadi baca silsilah, dia bilang, dia baca walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladzina jahadu fina. Nah, perkataannya itu. Sesiapa yang walladzina jahadu, bersungguh-sungguh, fina, mau kepada kami. Fina diterjemahkan dan ditafsirkan secara maudhu'nya dengan mau kepada kami. Jadi kita ada dua ayat. Yang lazim, boleh bilang sudah lazim ya. Berarti yang lazim itu kamu orang perlu ingat, perlu hafal, menjadi dalil bagi diri kita, bukan untuk orang lain. Walladzina jahadu fina, dan mereka-mereka yang bersungguh-sungguh mau kepada kami. Nah, ada dua ayat di situ yang lazim boleh digunakan untuk memahamkan kita. Nah, sekarang kita bertemu sudah. Teksnya daripada mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala dengan istilahnya, jika kamu mahu Allah. Ini sama saja. Mahu itu mahu apa? Mahu bertemu. Nah, liqa'a rabbi. Mahu itu mahu apa? Mahu Allah subhanahu wa ta'ala menerima kita. Nah, fina walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, istilah ringkasnya kita pakai adalah mahu Allah. Mahu kepada Allah. Nah, terserah kita mau dhabit. Jika kamu mahu kepada Allah. Nah, boleh saja itu. Mahu ai Allah, mahu ai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi persoalannya, apakah kita mahu kepada Allah? Nah, jawapannya ya kan? Nah, jika kita mahu kepada Allah subhanahu wa ta'ala, buangkan dunia. Buangkan dunia. Apa maksudnya itu? Buangkan dunia, buangkan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, buangkan itu. Jadi, tidak boleh makan kah? Makan itu dunia. Nah, jangan bodoh begitu, Pak. Kau makan saja. Cuma yang kau perlu buangkan sesuatu yang tidak menghubungkan kau dengan Allah. Nah, itu. Ya kan? Makan itu adalah tabi'i. Nah, buang sesuatu yang tidak menghubungkan kau dengan Allah subhanahu wa ta'ala, bangkil. Nah, macam mana kau mau buat? Kubur. Tidak paham? Boleh tidak paham apa? Nah, boleh tanya macam mana kau mau buat supaya makanmu itu menghubungkan kau, menghubungkan diri kau dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Makan ala kadar. Nah, kalau berserta dengan kau makan itu ada daging babi. Macam mana? Nah, itu sebenarnya jadi yang menghubungkan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala adalah buang yang haram, makan yang halal saja. Itu keutamaannya, faham tak? Begitu. Kan? Jangan makan ala kadar. Betul makan ala kadar, tapi makan ala kadar itu belum tentu menghubungkan kita dengan Allah. Gitu kan? Nah, ada apa orang Walid kemarin tengok Facebook orang Filipina. Di Filipina makan susah dia orang ni, di kepulauan apa kan kena ribut apa kan, makan susah pada dia orang. Nah, ala kadar saja dia orang. Jadi menghubungkan mereka dengan Allah kah? Nah, tidak. Jadi yang menghubungkan dengan Allah itu apa? Nah, kita mengikut syariatnya, begitu kan, Makil? Nah, fahaman itu perlu jelas, bah. Kau jangan nanti jadi Syiah. Nah, itu. Nanti kulihat, ku pandang-pandang sana, kau mut'ah saja. Aku takut itu, bah. Okey. Jadi katanya buangkan dunia, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Sebaliknya, cari sesuatu ataupun apapun yang menghubungkan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan? Jadi tidak perlu cari, kita beraktiviti sentiasa. Nah, semua aktiviti kita itu kita pastikan menghubungkan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Okey. Buangkan dunia dan akhirat bilangnya. Akhirat pun perlu buang juga. Nah, dengan maksud yang kita sebut ya, dengan maksud yang telah kita jelaskan. Akhirat di situ maksudnya kesenangan-kesenangan ataupun nikmat-nikmat di hari akhirat.
Nah, kalau akhirat itu sendiri kita tidak boleh buang, kerana itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti dunia, kita tidak boleh buang dunia. Kerana itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang kita berada di dalamnya. Mau buang macam mana? Maka yang dimaksudkan buang itu adalah sesuatu yang sisinya, gitu kan? Jadi sisi akhirat itu adalah syurga, kenikmatan dan sebagainya, itu yang perlu dibuang. Jadi katanya buangkan dunia dan akhirat. Nah, jangan ada dalam tasdik kita, dalam niat kita, dalam rasa dan perasaan kita sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Sama ada perkara di dunia maupun perkara di akhirat. Nah, itu. Kemudian katanya dan kosongkan ai rasa dan perasaan kita. Dan kosongkan ai rasa dan perasaan kita dari segalanya apa? Dunia dan akhirat. Dari segalanya ai dunia dan akhirat. Nah, jangan ada dalam rasa dan perasaan kita sesuatu yang bersifat dunia dan sesuatu yang bersifat akhirat. Nah, itu maksudnya. Jelas maknanya, jangan salah faham nanti jadi fitnah di sana. Oh, Walid ini mengajar supaya kita buang dunia ini. Gila sudah ni, sesat sudah. Nah, aku tidak mengajar begitu, Pak. Kau berada di dalam dunia, kau mau buang macam mana dunia? Nah, kan? Nah, itu. Faham tak? Nah, yang kita maksudkan adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu. Kan? Main nombor ekor, mana menghubungkan kita dengan Allah? Nah, itu dunia. Nah, itu maksudnya. Kan? Nganga tengok TV saja, itu dunia. Tidak menghubungkan kita dengan Allah, misalnya. Kan? Tidak, kami bukan nganga, kami dengar ceramah. Alhamdulillah, bagus, Pak. Contohnya begitu. Kan? Okey. Jadi katanya buangkan dunia dan akhirat dan kosongkan dari segalanya. Kosongkan ai dari rasa dan perasaanmu, rasa dan perasaan kita dari segalanya, yang di dunia dan akhirat. Buang semua itu. Kemudian katanya gembiralah dengan keesaan Allah. Kan? Dalam terjemahan lain bilang memadailah dengan keesaan Allah. Itu terjemahan lainnya. Gembiralah, seronoklah, sukalah, syoklah, begitu. Kan? Ataupun boleh pakai terjemahan lain, memadailah dengan keesaan Allah. Dalam arti kata yang lain, memadai dengan Allah Subhanahu wa taala saja. Jadi dunia kita tidak masuk di dalam rasa dan perasaan kita dunia, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, dan tidak masuk dalam rasa dan perasaan kita akhirat. Yang ada dalam rasa dan perasaan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Nah, itu tertakluk dengan tujuan, ya. Kita bincang sudah tujuan kita Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak tertakluk kepada tujuan, nah mungkin kita macam-macam juga. Nah, ada orang bilang dia berkaraoke, dia pergi karaoke di simpang sana. Lillahi rabbil alamin. Nah, kita mau cakap apa? Nah, aku betul bah aku pergi karaoke. Ya, kau pergi karaoke buat apa? Dunia itu. Tidak, bah. Aku pergi karaoke kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau mau cakap apa? Nah, berarti kita perlu faham betul itu penjelasan. Okey. Gembiralah dengan keesaan Allah SWT. Nah, ayatnya kita sebutkan sudah. Buangkan. Nah, yang kita perlu buangkan. Buangkan syirik dalam rasa dan perasaanmu khususnya. Buangkan syirik dan bersikap ikhlaslah. Dan bersikap ikhlaslah. Nah, ikhlas itulah tujuan kita menjadi benar. Ya kan? Jika kita tidak ikhlas, maka tujuan kita menjadi tidak benar. Tujuan kita menjadi tidak betul. Macam-macam tujuan ada. Sedangkan Allah mengajar kita tujuan hidup ini adalah lillahi rabbil alamin. Meskipun kita berkait dengan banyak perkara aktiviti dalam kehidupan kita, nah semuanya mesti bertujuankan Allah Subhanahu wa taala. Itu jelas sudah.
Nah, buangkan syirik dan bersikap ikhlaslah. Ayat teks ini sebenarnya kita sudah jelaskan. Kita sudah huraikan banyak. Ya kan? Buangkan syirik dan bersikap ikhlas. Menepati tujuan kita lillahi rabbil alamin. Jika kita mahu Allah Subhanahu wa taala. Kemudian masuklah dalam majlis ketuhanan. Dah setelah kita buang semua itu, masuklah ke dalam majlis ketuhanan. Nah, satu lagi hal, majlis ketuhanan. Apa itu majlis ketuhanan? Nah, tafsirannya adalah majlis merujuk kepada ilmu. Majlis merujuk kepada ilmu. Kemudian masuklah dalam majlis, ai ilmu. Ketuhanan merujuk kepada mahu kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita istilahkan itu. Jadi masuklah ke dalam majlis ai ilmu ketuhanan, ai mahu kepada Allah. Nah. Jadi kita mahu kepada Allah kan? Nah, kita masuk ke dalam majlis ilmu yang mahu kepada Allah. Apa ilmunya? Tidak lebih iman, Islam dan ihsan, itu saja. Dan tidak ada ilmu lain bah. Betapa di gunungkah, apakah untuk mahu kepada Allah SWT, itu semuanya sesat. Ilmu mahu kepada Allah SWT tidak lebih iman, Islam dan ihsan. Sumbernya adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Kemudian dikaitkan dengan ijma' dan qiyas. Kerana kita orang awam, banyak perkara yang kita tidak tahu, maka kita perlu merujuk kepada ijma' dan qiyas. Nah itu. Okey. Kemudian masuklah dalam majlis ketuhanan, majlis ai ilmu ketuhanan, ai mahu kepada Allah dan hampir kepadanya, hampir di sini dengan makna taqarrub. Istilah Arabnya taqarrub. Ya. Coba mendekati. Itu istilahnya. Hampir ai coba mendekati. Belajar mendekati Allah Subhanahu wa taala. Jadi mendekati Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berlaku dengan main telefon. Mendekati Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berlaku dengan kau nganga tengok TV. Mendekati Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berlaku dengan kau main game. Mendekati Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berlaku dengan kau seronok nganga di pasar malam. Mendekati Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin berlaku dengan kau nganga kedai kopi, lepak 24 jam dan sebagainya. Adapun mendekati Allah Subhanahu wa taala itu berlaku dengan bersujud. Ayat selanjutnya. Dan hampir kepadanya, hampir apa tadi? Mendekati, hampir apa? Mendekati. Mendekati kepadanya ayat Allah dengan bersujud. Nah, tidak cukup bersujud itu. Dengan bersujud menghinakan diri. Nah, itu. Bersujud dengan menghinakan diri. Nah, di sini para ulama antara lain mengatakan perbezaan orang-orang fiqh dengan orang-orang tasawuf. Perbezaan orang-orang syariat dengan orang-orang hakikat. Nah, itu istilah yang bermain di dalam masyarakat. Perbezaan orang-orang syariat dengan orang-orang hakikat. Orang-orang tasawuf itu diklasifikasi dengan orang-orang hakikat. Kadang-kadang diklasifikasikan dengan orang-orang kerohanian. Nah, itu perbezaan. Orang-orang syariat dia mementingkan 13 rukun. Nah, kalau mazhab kita Syafi'i 13 rukun kan. Kalau mazhab Abu Hanifah 12 rukun saja. Nah, mereka mementingkan rukun-rukun. Ya betul. Adapun orang-orang kerohanian ataupun orang-orang hakikat pun mementingkan rukun-rukun, tapi jauh lebih daripada rukun. Nah, di sana apa? Contohnya sujud menghinakan diri. Nah, itu. Fahamkah? Nah, macam mana sujud menghinakan diri? Nah, itu ada di dalam rasa dan perasaanmu ketika kau sujud. Nah, dalam rasa dan perasaanmu sedar, ya Allah, akulah hamba-Mu yang berdosa. Aku datang sujud kepadamu, ya Allah. Ampunkanlah dosaku. Misalnya.
Nah, kesedaran itu kan. Jangan kau sujud keras begitu saja. Jangan kau sujud ke, kau rukuk ke keras. Dalam istilah kami pondok belajar dulu, Tok Guru bilang keras. Sujud keras. Nah, sujud dalam keadaan tidak mempunyai perasaan. Tidak mempunyai rasa dan perasaan. Nah, berdirimu dalam keadaan tidak mempunyai rasa dan perasaan. Rukukmu dalam keadaan tidak mempunyai rasa dan perasaan. I'tidalmu dalam keadaan tidak mempunyai rasa dan perasaan. Nah, nanti sujudmu dalam keadaan tidak mempunyai rasa dan perasaan. Nah, paham kan? Nah, itu sangat berbeza dengan konsep fiqh saja. Sedangkan orang-orang rohani, orang-orang tasawuf, dia mencantumkan konsep fiqh dengan konsep kerohanian itu sendiri. Nah, nanti kita belajar bagaimana puasa orang-orang kerohanian, bagaimana salat orang-orang kerohanian, bagaimana zikir orang-orang kerohanian dan sebagainya. Semua itu ada pelajarannya. Okey. Menghabiskan ini. Wah, 9:30. Dan katanya, termasuk tadi, kemudian masuklah dalam majlis ketuhanan. Nah, ini tugas kita ya, ini tugas kita. Kita perlu sedar yang boleh kita bincangkan ini adalah tugas kita. Perlu kita terlibat ini. Perlu membawa diri kita masuk ke dalam majlis ketuhanan. Majlis ilmu tentang ketuhanan. Tentang yang kita mahu. Tentang tujuan dan sebagainya. Dan hampir dengan makna mendekati kepadanya. Mendekati kepadanya, ai Tuhan, ai Allah SWT dengan bersujud. Nah, ini simbolik ya. Nah, boleh saja dengan salat. Tidak menjadi kesalahan untuk kita sebut. Tapi diambil daripada solat itu yang paling tinggi ubudiyah bagi kita, iaitu sujud. Nah, sujud dalam keadaan menghinakan diri kita. Sesungguhnya kita adalah hina. Sama ada kita sedar atau tidak sedar. Pendosa. Aku pinjam perkataan Bangkil. Bolehkah pinjam? Perlu royalti kah? Tidak kan? Nah. Kan pendosa kita kan. Nah, siapa di antara kita yang tidak berdosa? Aku mau kasih RM50 malam ini. Adakah? 100 aku kasih. Tidak kan? Nah, anak-anak itu mungkin tidak berdosa pada orang. Nah, kalau kita yang tua-tua ini mau tidak berdosa kah? Macam-macam dosa ada. Dosa dalam diamlah, dosa dalam bilik airlah, dosa dalam macam-macam lah. Tahu semua itu. Okey. Dan tidak lagi, termasuk yang kita perlu usahakan ini ya. Dan tidak lagi mempedulikan. Jangan kita pedulikan lagi. Hal keduniaan. Hal keduniaan. Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, jangan kita pedulikan lagi. Walaupun syok, walaupun kita teringin mau beli wai suku, tukar tayar kecil saja, bilang tayar sotong, mau teringin sangat begitu, jangan kau peduli. Betul kan? Nah. Jangan dan tidak lagi mempedulikan hal keduniaan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, dan keakhiratan yang kita bilang syurga, bidadari, dan kenikmatan-kenikmatan itu. Nah, jangan pedulikan lagi. Atau termasuk jangan kau pedulikan kepada makhluk. Kau jangan pedulikan kepada makhluk. Jangan pedulikan artinya jangan sampai dia menguasai akal dan hatimu, rasa dan perasaanmu. Nah, telefon saja kita tidur pun tidak dapat, main dengan telefon saja. Nah, menguasai sungguh telefon itu akal dan hati kita. Nah, atau kepada keseronokan hidup. Nah, semua itu kita jangan pedulikan lagi. Jangan pedulikan, jalan terus kita kepada Allah SWT. Kan? Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat untuk sampai ke hadarat Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dalam keadaan kita hidup, apalagi kita mati. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kita bincangkan ini sebahagian daripada sesuatu tindakan yang perlu kita ambil dan kita buat. Nah, kita berhenti di situ, kemudian kata musannif wallahu a'lam.
Ada soalan kah? Apa? Ada soalan? Bismillahirrahmanirrahim. Siapa? Siapa yang mau tanya? Kau mau tanya apa, Kir? Kira sudah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Aqimis shalah.